Hada berkenaan dengan perintah yang kedua. Wa ita idil qurba, dan memberikan kepada kaum kerabat. Memberi kepada kaum kerabat merujuk kepada pentingnya memerhati kepada family, pada haknya yang wajib atau haknya yang tidak wajib, haknya yang sunnah. Al-muta'addi fi sadaqah kamani'iha, orang yang melampau dalam bersedekah sama dengan dia tidak bersedekah. Macam mana melampau dalam bersedekah? Keluarganya susah, familynya susah, kerabatnya yang jauh atau dekat pun ada yang susah. Dia bagi-bagi duit kepada orang lain, fakir miskin, memang dibagi kepada fakir miskin, tapi keluarganya miskin tak dikasih, familynya susah tak dikasih. Dia bagi zakat, keluarganya berhak menerima zakat tapi tak diberi zakat. Al-aqrabuna aula bil ma'ruf, kerabat itu lebih utama didahulukan dalam kebaikan kita. Ada seorang sahabat Nabi namanya Zainab, zaujat Ibnu Mas'ud, istrinya Abdullah bin Mas'ud. Zainab orang kaya, Abdullah bin Mas'ud susah, orang miskin. Kata Siti Zainab mengatakan, saya akan memberikan zakat. Kata Abdullah bin Mas'ud, berilah kepada saya. Kata Siti Zainab, kamu suami saya. Menyangka bahwasanya suami tak boleh terima zakat daripada istri, karena ada hubungan perkahwinan, dianggap tak boleh. Kata Abdullah bin Mas'ud, boleh, saya berhak untuk terima. Faham dong? Maka kata Siti Zainab, biar saya tanya kepada Rasulullah. Dia pergi jumpa dengan Nabi Muhammad SAW melalui Bilal. Bilal sampaikan kepada Rasulullah hukum istri memberi zakat kepada suami. Tapi jangan bagi tahu kalau yang tanya itu saya. Bilal tahu kalau itu Siti Zainab, istrinya Abdullah bin Mas'ud. Kenapa Siti Zainab tak mau bagi tahu kalau dia yang bertanya? Mau menjaga nama baik suaminya. Tak mau dedahkan nak bagi tahu suamiku terima zakat daripada aku, daripada istrinya. Seorang suami itu kan ada egonya, ada kedudukannya. Kalau makan daripada duitnya istri mungkin sedikit banyak, patutnya dia yang bagi, ini istri yang bagi. Dalam kondisi seperti Abdullah bin Mas'ud, secara hukum boleh saja, tapi status sebagai suami itu kan perlu untuk dijaga dan dipelihara. Maka Siti Zainab ini bertanya hukum kepada sumbernya, yaitu kepada Rasulullah. Pada masa yang sama Siti Zainab mahu menjaga marwah suaminya. Jadi sebaik-baik perempuan adalah yang menjaga marwah suaminya. Hatta istrinya sangat berjasa. Hatta yang beli keretanya adalah istrinya. Umpama mungkin jadi istrinya dia punya pangkat tinggi, gaji tinggi contohnya, atau duit banyak contohnya. Suaminya tidak seperti itu, jaga marwahnya, tetap di rumah itu suami yang kena dihormati. Sebab tuntutan syarak itu suami yang memiliki hak yang lebih. Faham dong? Maka kata Siti Zainab, beritahu kepada Rasulullah soalan saya, tapi jangan beritahu nama saya. Maka Bilal bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, di depan pintu ada seorang perempuan bertanya apa hukum istri memberi zakat kepada suaminya. Kata baginda Rasulullah, perempuan itu siapa? Bilal serba salah, sudah dibagi tahu tadi jangan bagi tahu namanya, dan sudah pun berjanji. Yang namanya janji kena dipenuhi. Nak jawab macam mana? Takkan nak kata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, perempuan itu bagi tahu jangan bagi tahu namanya. Nabi bila bertanya, apa yang diminta oleh Nabi kena mesti penuhi. Tak ada apa-apa kepada Nabi SAW. Nabi kalau bertanya kena dijawab, Nabi kalau perintah kena dilakukan. Nabi kalau panggil mesti dijawab panggilannya. Hatta seseorang dalam sembahyang pun kalau Nabi panggil kena datang panggilan Nabi. Salatnya tak batal. Hatta berjalan tak membelakangi kiblat, jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza
da'akum lima yuhyikum. Ada seorang sahabat Nabi namanya Ubay bin Ka'ab di salat, dipanggil, "Ya Ubay." Aku nak jawab Nabi ke nak habiskan sembahyang? Nak jawab Nabi ke dipercepat salatnya. Kemudian datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mohon maaf saya lambat tadi setengah salat." Kata Nabi, "Kamu tak tahu ke firman Allah yang merintahkan kalau dipanggil oleh Allah dan Rasulnya kamu kena datang?" Kata baginda Rasul, hatta dalam keadaan salat. Bilal yang tahu hak Nabi itu bila bertanya kena mesti dijawab. Pada masa yang sama Bilal juga ingin menjaga janji kepada Zainab. Katanya, "Siapa yang bertanya perempuan itu?" Kata Bilal, "Zainab." Tanpa diberitahu Zainab yang mana, karena yang namanya Zainab banyak. Maka kata baginda Rasulullah, "Ayyuz Zayanib?" Zainab yang mana satu? Dijawab oleh Bilal, "Zainab imra'atu ibnu Mas'ud." Sini hikmah yang perlu kita ambil di sini, jika Nabi bertanya mesti dijawab. Tak boleh disembunyikan. Kalau yang lain bertanya, siapa yang bertanya? Kalau pesan ada pesanan, bagi tahu perempuan itu beritahu kepada saya, untuk tidak beritahu kepada engkau siapa dia. Tapi kalau Nabi mesti jawab. Kata baginda Rasulullah, beritahu kepadanya dia dapat 2 pahala. Pahala zakat dan pahala silaturrahim. Artinya sebaik-baik sedekah, sebaik-baik zakat adalah bila diberi kepada keluarga yang susah dan miskin, termasuk dalam asnaf selain daripada yang nafkahnya wajib kepada kita lah. Macam suami nak bagi zakat kepada istrinya, tak boleh. Karena istri haknya suami untuk memberikan nafkah kepada dia. Ayah nak beri zakat kepada anak yang masih kecil, ditanggung olehnya nafkahnya, tak boleh bagi zakat kepadanya. Falhasil di sini berbicara tentang al-ihsan ila al-qurba, atau berbuat baik atau mengambil berat tentang keluarga. Mengambil berat tentang keluarga ini bukan hanya dalam pemberian, dalam sedekah, tapi dalam perhatian, dalam bantuan, dalam pertolongan, dalam jemputan. Bila menjemput jemputan di rumah, perhatikan keluarga dulu. Bila ada event-event tertentu yang perlu melibatkan ramai, dahulukan keluarga dahulu. Itu pun bahagian daripada memberikan perhatian kepada keluarga. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada keluarganya, aku adalah orang yang paling baik kepada keluarga aku.